Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, di kesempatan kali ini saya akan memberikan info obat herbal alami untuk mengobati dengkuran. Dan semoga pemirsa semuanya, khususnya yang menonton video ini, selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu dilindungi pula oleh Tuhan Yang Maha Esa. Pemirsa, ternyata mendengkur jangan dianggap sepele. Selain mengganggu kualitas tidur pasangan kita atau teman tidur kita, mendengkur dapat menyebabkan resiko terjadinya stroke dan terhambatnya pertumbuhan organ seksual, baik pria maupun wanita. Yang lebih parah, ternyata mengorok juga dapat membunuh pemirsa secara tiba-tiba saat tidur. Maka dari itu, obat herbal alami ini cocok sekali untuk mengobati dengkuran pemirsa ketika tidur. Tiada lain obatnya ialah dengan menggunakan madu. Pemirsa cukup mengkonsumsi madu ini secara rutin setiap mau menjelang tidur. 1 sendok makan dicampur dengan air hangat. Struktur yang rileks di dalam tenggorokan ketika mulai bergetar dan mengeluarkan suara karena terlalu sensitif disebut dengkuran. Mendengkur memengaruhi sekitar 90 juta wanita dan pria di dunia. Suara dengkuran tidak hanya mengganggu kehidupan sosial seseorang, tetapi juga dapat memiliki konsekuensi dan komplikasi yang parah bagi kesehatan fisik seseorang. Baiklah pemirsa, semoga video ini bermanfaat dan terima kasih sudah menyaksikannya sampai selesai. Sekali lagi, konsumsilah 1 sendok makan madu yang dicampur dengan air hangat, lalu minum ketika mau menjelang tidur. Sampai berjumpa lagi di video yang akan datang, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.